Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Dinara mo karahayan, kaito hastangunya. Kung Joey idol ko yan, di matatawadan. Dako nang napatunayan, kadagusan pagtabang. Kung Joey idol ko yan, ito International Airport, bagong tulay eskwelahan, livelihood training with Tesla. Thank you kung Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kung Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kung Joey Salceda. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa Tudi sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Albay Global. Ayan. Ang programang ini ato sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mag-irebe-iba kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Nganing magre-restorya kung ano ang mga pangyayari digdi po sa tuyang kapalibutan as well as ang mga bigigibo ni Kong Joey duman sa Kamara de Representantes, although nasa recess ngunyan ang Kongreso, but still igwa man girareki mga pigtatrabaho sinda duman sa Kongreso, ano? Sabiyon man na recess pero may mga meetings manggiraray na pigigribo sinda duman in preparation para sa pagbabalik giraray ninda sa Kongreso, ano? Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Nagpapaabot sendo nin mauran-uran na pagkahapon. Yan. Actually, narupit kita. Kasubago, abaan ng bagrat. Ari? Yan. Biyo pating nagkikikilat. Ara mo, tatanim, nagmumotor ako. Garo na sukamot ko. Uning sa wala ko, garo tinamaan nag-ground. Pangyari sabi ko, nasa open field ako, diyan ako nangaragi sa South Road. Pag kikilat, nag-ground ako, ay niya ako, garo tinamaan kita kikilat. Iyan. Pagpasirin ko sa eskwelahan, masundo kan makuapo, baha na. Baba na sa eskwelahan. Okay, dumog kita. Pasensya na tabi kon dahil man mailingin do kung dumog inita, ito man ang bado ko. Pero dumog, digdi nga na si baba. Diyan si baba mi. Normal na sa toya de. Pag-araw kayo ni mauran-uran, ang mga kabayo mi, sisakat bina dyan sa oritaas. Suday aboton kan tubig ta kung minsan iabot kami kay mga duwang tangga diyan sa baba. Medyo lampas na sa buko-buko ang tubig, ano? Kaya ida kon na lamang tatanim sa tubig diyan, nagbaba na lamang, nag-subside na.
Iyon naman. Ayan. Kaya, siribot ko sa bago, sa mga magurang, masundukan mga aki nindata, aba-ama na agad so biglang bagrat, adi, makusog pati. Biyo pating anong ngarang kayo ni? Brown out. Iyan. Okay. So, pag-urulayan ito na tabi, ano? Kaso, Martes, iyo po ang last day of filing kan certificate of candidacy para sa mga aspirants for any elective position, whether sa national or sa local. Kaya baga, nakabugtak dyan, 2025 NLE, National and Local Election. Baka si iba dyan magsabi, NLE ngaya, National Licensure Examination. Bako po, or Nursing Licensure Examination. Bako po, National and Local Election, NLE. Dakulunon siya nag-file kan Certificate of Candidacy sa national, party list, and sa local. But it doesn't follow na pag nagsumitir na kamo, officially, you are now considered as candidate. Daay pa. Tama screen pa dyan ang Commission on Election. Lilinigon pa yan. Iningaya si Talpulano, sawong-sawong man sunay ni daay ni pwede. Sumapigapod ng nuisance candidates. Aral yun yan. Bago sinda mag-desisyon kung arin sa mga aspirante ang isasabay sa ipapagibong balota. For example, sa senatorial post, dusi man sa natabi ang pipiliun ta. But, according to COMELEC, pero ito, 85 gayod ang nag-submit kan sendang COC for senator. Ano? Yan. Anybody has the right to submit COC. The basic right na yan. Tan kwalifikasyon man sa natabi baga, dapat na Filipino citizen ka. Ano? Natural o kaya registered voter ka. And able to read and write. Dahil mapigsabi duman tatanim sa kwalifikasyon, kung ika-college graduate or ang tinapusan mo, doctoral ka, masteral, or whatever, or mga postgraduate studies. Dahil mapigsabi dyan. Kaya anybody, pag nakalaw ka duman sa registered voter ka, Filipino citizen ka, tapos tatao kang magbasa and magsurat, pwede ka na. Pero si Alice Guo, Filipino citizen ito? Tana ka mayor nga sa Bamban? Baka? Si Alice Guo, questionable baga? Okay. So, yan man sana. Dahil mapigsasabi pati, ano ang plano mo? Ano ang plataforma mo? Wala man. Dahil mapigsasabi na ngaya, igwa ka? Igwa ka igwa kang paroros? Dahil mapigsasabi, pero i-assess yan kan Commission on Election. Kung alimbawa, sabiyon ta na uyan ang inisital pulano, may kakayan daw din maglibot sa iyang nasasakupan na lugar. For example, senador, nationwide iyan.
nationwide. Ano, kaya daw kayo ni maglibot ni Talpolano? Ha? Kung di man kaya, bay na. Ha? Pumundo ka na. O di man sa lokal, iyo man. Ha? Iyan. Bata, bako man sa pagmenos tabi, ano? Bako man sa pagmenos. Dapat man gayod. Kumbaga, so, sabi yung tanan, so mga kandidato man na tultul. So, willing talagang magserbe. Sa iyang nasasakupan na lugar. Ano? Yan. Kung daiman, ang intention man siya na, bata ining karawat na ini, bako man ini popularity contest. Pagarayunan ini ki, pasiraraman ki, anoan, ki programa na doable. Bako siya na so tuga. So kaya, gibuhon. Bako? Takunday man siya na kaya, puro man siya na tuga, ay bay na, lingawan na nindo yan. Iyo? Okay. So, sige. Mga tugang, isabi na nga ni, kuya nang tapos na so pag-file kan certificate of candidacy. Iyan. So, ano nga rin kayo ni, what's next? Ayan. Pinagmaray tatabi na, ay, yan ang Jerome tabi. Paano tayo ni ma-ere? Digi na sa araw ka ni? Iyo? Deki ano? Diyan sa imo? Paano daw, oni kaurong ko si Congressman na Jill Bungalon, kan ako Bicol, and he is running for congressman dyan sa 1st District in Albay. Paano tayo niyo? Dumanda lang sa imo? Sige daw. Kung Jill dumantabi, ibalyokin ni sa technical, ano nga ning mas audible tabi. Ayan. Okay. Sige. Naka-standby si Kong Jill Bungalon. Ayan. Okay, marangani ta napaunran kita ni Kong Jill Bungalon. Ayan, okay. Saro po ining brilliant lawyer. Ano? Aki pang maray. Sa edad. Aki pa sa edad ta past 30 pa sana siya. Ano? Pero kung sa experience siya, ano, may iwas ng maray. Darakulaon pating committee an sa iyang pigkakaputan duman sa Kamara de Representantes. Sarukayan, Vice Chair kan APRO Committee, Appropriation Committee. And iba pa siyang mga membership sa ibang mga committee. Siya nagdedepensa kan ibang mga budget, kan ibang departamento. Iyo. Ayan. Okay. Alato nata. Yan ang pigpakaresyo audio duman sa ibong. Ayan. Okay na? Yan, okay na. Okay. Kung mga tugang makakauron tangon yan si AKB Representative Attorney Jill Raul Angelo Jill Bungalon of Tabaco City. And kanakaagi aldaw nag-file siya formally kan sa iyang certificate of candidacy as candidate for congressman dyan sa Premier Distrito kan Albay. Kung Jill marinapon tabi on there kita digdi sa programang 2D sa GB angat ang lahat Global Albay. Maray na hapon, Direk, and maray na hapon man sa gabos na naghihinanyog kan sa ibong programa dyan sa 2D Albay, angat ang lahat and Global Albay.
Opo, baka tabi i-greet mo muna tabi sa mga listeners ta dyan, mga viewers ta dyan sa Premier Distrito, and of course, digdi sa mga lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast. Well, syempre, inot na inot to all the viewers and listeners kan sa imo tabing programa direct and sa gabos na inaabot kan signal kaining pong DZGB sarong maray na pagkahapon, medyo mauran-uran na pagkahapon tabi direct sa gabos na naghihinanyog sa tuyang programa. Opo. Kung tabi, kan nakaaging mga aldaw, nailing ko so aldaw, so kunbaga so entusiasmo kan mga taga Premier Distrito na nagsuporta sa imo sa pag-file kan sa imong certificate of candidacy as aspirant for representative kan Premier Distrito. Overwhelming dakulunon sa mga nagpapailing din suporta tabi duman sa imo sa Commission on Election. Yes, well, inot ni inot, nagpapasalamat kita dahil sa pinahiling tabi ninda na suporta kasi sa pagsabay sa sakuya kan sa kuya na pong pag-file kan sa kuya pong certificate of candidacy bilang district congressman kan Premier Distrito kang Albay. And syempre mas lalong nagkukusog sa satuya pong buot tabi dahil sa dakulang suporta na pinahiling ninda, and probably this is the start tabi direct, no? Opo. Dahil kita baga, we are up against a political giant. I am up against a political dynasty, and therefore kay po wanta min mga suporta halit po lalong-lalo na sa mga constituentes ta halit diyan sa Premier Distrito kang Albay. So, but sabihin tabi, Kong Jill, na garumasan ito so kan mga nakaagin na it is a battle between David and Goliath? Well, pwede tang sabihin na arog kayan. Kita, baguan pa man sa tabi kita sa larangan kang politika. In fact, we've been in the public service for several years pa man sana. But then again, kung may calling po talaga, na kita po magpadagos na magserbi, as in mas magiging produktibo kitang leader, digdi po sa Premier Distrito kang Albay. And that is why I have accepted the challenge tabi direct, no? Na dumalagan bilang sarong regular district congressman. I see, okay. Sa paglibot-libot tabi ni Dukong, not only digdi sa lugar sa 2nd District, particular sa 1st District, ano tabi ang mga concern na nailing mo na kaipuan matauanin kasimbagan, kumbaga, so mga pangangaipo kan mga tao na sagod mo niyan, di pa man natatawan 100%. Well, kadakol kitang napansin, base man sa satuya pong obserbasyon, sa pakikipag-olay sa mga konstituentes, inot na inot, napansin ta na igwa pa din, no, nakakulangan sa access sa mga medical services, no, to make it affordable and accessible to all the constituencies of the 1st District of Albay. Pangadua, ini pong mga basic needs, arog tabi kang tubig, kakulangan sa tubig, ini man pong problema sa kuryente na kung saan bako sa nga ni mga taga Premier Distrito Albay ang apektado kundi gabos ng mga Albayanos. Pangatulo, ini pong job opportunities, no, creation of job opportunities. So saruya sa mga naging concern din, no, kakulangan kan trabaho, also ini man po ng mga big ticket projects, no. Opo. Mukhang kumbaga nahuhudyan, no, ang sa tuyang pong distrito compared to the 2nd and 3rd District of Albay. So, hindi po mga bagay, iyo po yung nagruruluwas, ano, ng mga concerns kan sa tuyang pong mga kababayan. Also, yaman man dyan ang shortage sa classrooms, lack
of other infrastructure or facilities no na magagamit kasatuya pong mga kababayan. So in other words, these are the areas of concerns na siguro kay Puan tabing tutukan kang masunod po na kongresista kang Premier Distrito kang Albay. But kung Jill Tabit, to achieve this araw kaning mga programa, dapat na surugpon na tubo from the bottom up to the national level. Yes, exactly. Tama ka po, Tabi, dyan, Direk. In fact, in all the speeches of Congressman Joey Sarte Salceda, iyan ang pigtatawa niya, Tabi, na emphasis. No? So sa tuya pong magiging kasurog, duman sa national government, partikularmente sa Kongreso, tangani na ang bulos kan tubig, sabi niya ngani, dapat durugtong-dugtong ang mga tubo. Doon sa itaas hanggang sa baba, which is, he is referring to the barangay level. So dapat durugtong-dugtong. Tangani na ang bulos kan tubig, durduritso. Sabi niya ngani, maputol sa ng saro na tubo. Ni sarong tagdo ng tubig, dahil po may mabulos dyan hanggang sa barangay. And that is the importance of having connections, having this alignment when it comes to advocacies and programs na kung ano ang plano kang mga pag-iriba sa satuyang grupo, dapat sararo kita. Tangani na ang ang direction kan satuya pong progreso, diretso po. Botse bin Tabi, kung dapat kung baga tuhog. Tama ka, Tabi, tuhog-tuhog. Dipisil po kung may mawalat na saro. And medyo maapektuhan kiyan ang pagbaba ng mga mihoras, ng mga pondo na hari sa national government, because as we all know, pig-work out year in year out ang pondo ng national government duman sa Kongreso. So importante yun na ang mga barangay officials pa po sa mga local government units, dapat ito po ning kasurog duman sa Kongreso. Tangani na, kung ano man ang mga pangaipuhan ninda na dai po maakomodar kansay da pong limitadong budget, that's where the leaders in the national will come in. So, dai po kita pwede makapag-rely totally sa satuya pong budget sa barangay, sa LGU, dahil iyan po limitado ang budget. So, kung may other priority programs pa ang satuya pong gobyerno, ang satuya pong barangay or the local government unit, that's where the national leaders come in. So duman po kita matabang. Yan, okay. Sabi Tabi kung si Kung Jill ngaya, aki pa. Okay. Aki ka pa na Tabi, Kung Jill. Well, binanggit man po ang sa kuya, kang ako baga po naging nominado sa Ako Bicol Party List, sabi nga ni Daninda, baka day po kaya ni Kong Jill ang trabaho dahil aki pa, uben pa. Pero nalilingawan po siguro ka mga tao, saro man po akong abogado, and at the same time, igwa man po kitang experience sa public service because I started my career in public service as the Sangguniang Kabataan Federation President. So I was once a youth leader, and therefore, na-expose man po kita sa pagtaon din na serbisyo sa mga tao, and mas lalo nga po akong naging mas aktibo as in produktibo. Ngunya po na natawan ako din pagkakataon na magtukaw bilang representante kan Ako Bicol Party List. In fact, bako po mga kumbaga haralangkaw ang mga posisyon na itiniraw sa kuya. Ngunyan po na nagtutukaw ako bilang kongresista, vice chairperson ng Committee on Appropriations, assistant majority floor leader, and digdig na po napatunayan na kaya ta ang trabaho and we can deliver, especially duman po sa mga legislative plans kan Ako Bicol Party List. And also, ang naging performance na po for the past 2 years, bako man po sa pagbuhat ng bangko, talagang masasabi ta na data po binigo sa tiwala na tinaw sa tuya kang mga Bicolano, and our performance will speak for Kong Jill's performance in Congress. Yota, sabi ta na nga ni, ikatabi Kong Jill sa mga committee hearings or budget deliberation or kung anong mga investigation, yaong kadyan pirmi
Bako na ngaya mailing ka, maagiyang ka sa nakan camera, but naninindugan ka kung ano ang sa imong nasa kaisipan na makakatabang para sa mga namamanuan. Yes, tama ka tabi dyan, Direk. In fact, bako man tabi kita miyembro kan committee de silensyo, So, ma-attender ka lang, mapa-attendance, or what yan, mahali na, without any participation at all. In fact, I was also active in the issue, in the discussion sa mga national concerns. So, kumbaga, kita po vocal kan sa tuya pong mga posisyon, kan sa tuya pong mga paninindugan kung ano ang dapat mas makakamaray sa satuya pong nasyon. So bako sa nakita naging aktibos sa pagpursu kang interest as in welfare kang mga Bicolano, kundi pati kang satuyang mga kapwa Pilipino. And that is why for the past few months and for the last year, nailing tatabi nindo na si Congressman Jill Bongalon aktibo na maray sa Kongreso, sa mga committee deliberations, sa plenary, and of course in discussing the concerns and problems of the people, of the Bicolano people sa mga iba-ibang ahensya kang gobyerno. So, iningani po na last budget season, we defended big agencies, arong kang Department of Labor and Employment, Department of Justice, Department of Migrant Workers, kasabay man dyan sa mga other executive offices, arong kang AMLAC, ARTA, state universities and colleges for Luzon. So those are the agencies na sa tuya pong tinindugan upang depensahan ang senda pong mga budget for 2025. So, bot sabiyon tabi kong Jill na maski sabiyon ta pang huben ka pa, an aram ko past 30 ka pa sana Siguro, ngunyan, kamo an minakumpwesto ngunyan kan pig-aapod na young guns sa Kamara de Representantes. Iyo po. Yes, taba katabi dyan, Direk. I was also one of the active members of the Young Guns Bloc. Ini po kumpwesto kang mga arakit pa ng mga legislador ngunyan na 19th Congress, and we're very active in the committee deliberations. We're doing and giving statements during the press cons, and that is why kung magigirunduman ta, dinaratabi digdi sa mga pag-iriba taman sa Young Guns Bloc, dinarami po digdi sa probinsya ng Albay kay iba si Congressman Roch Gutierrez, itangani na ipahiling sa mga best practices man kan ako Bicol kay iba si Juan Rider, and iyan saro sa mga objeto mi magsi-share kita kami kay mga ideas, and to show among ourselves kung ano ang mga best practices tangani na pwede ming i-adaptar kita nagpa-share man sa iba-ibang mga lugar as in distrito digdi po sa bilog na Pilipinas, tangani na suyanggan na member na ma-host ipapahiling sa muya kung paano sinda mag-operate sa distrito, paano pigtatabangan ang mga tao, and this is our mission na to share the best practices, good ideas, best programs in addressing the problems and concerns of our people. So magayonon dahil na naging parte tabi kita kang sarong bagong coalition or bloc dyan po sa Kongreso, and we were given a platform na kami po makapagtao kasamuya pong mga opinyon, mga suwestyon, as in mga pahayag patungkol po sa samuyang mga advokasya, pati na din sa mga issue na kung saan involved ang satuya pong bansa. Opo. Kung tabi, kung nadi ako nasa sala, nasa recess ngunyan ang Kongreso. So, maski nasa recess, still nagtatrabaho pag-araray tabi ka mo? Well, ngunyan po, even the Congress is in recess, igwa pa rin po ng mga committee hearings. In fact, sa aga, igwa na naman po kay Quadcom, so committee baga po tabi na nagdidiskutir kan mga issue about POGO, Opo. extrajudicial killings, drugs, human rights violations. So, the House leadership
nagtaupo ng authority sa mga committee to conduct committee hearings in aid of legislation. So magpapadagos man giraray po ang trabaho kan mga kongresista dawa nga ni po naka-recess. But of course, so mga dayman po miyembro talagang recess man, busy man po sinda sa mga district works, sa mga trabaho ninda sa party list, and we will resume our session ngunyan po na maabot na November 4. I see, okay. So, sabi yung tapanganing nasa recess, pero still, nagtatrabaho manggirari tabi ka mo. Yes, tama ka Tabi Direk. In fact, pwede pa kami mag-file in mga House resolutions, House bills, of course, consultation with other government agencies, nagpapadagos pa. So, the work still continues despite naka-recess ang House of Representatives. But most of our works, nakakonsentrate po ngunyan sa distrito o kaya sa iba-ibang lugar kang alba, kang mga party list, para po address man kang mga concerns sa kansatuya pong mga constituentes. By the way, tabi kong sa pagbalik niyo sa regular session, so budget for 2025, planchado na tabi ito, ready for signature ni Presidente Marcos? Day pa po, dahil ang budget for 2025, pasado pa lang po siya sa House of Representatives. Bago po kita nag-recess, inaprubahan ta po for third and final reading ang General Appropriations Bill. So after the approval, tinransmit ta po yan duman sa Senate. So siguro ngunya po na maabot na Nobyembre, ididiskutir naman po kang Senado ang national budget for their own discussion, deliberation of the budget of every agencies of the government. Ang target date po na maaprubahan ang satuya pong General Appropriations Bill is on December. So yan po ang target date para mapirmahan po ni Presidente ining General Appropriations Bill. I see. Bakong patabi yan kong mabaykam pa? Yes, once na maaproban po kang Senado, the House of Representatives and the Senate will send the list of names that will compose of the Bicameral Conference Committee, and yan po most likely gigibuhon or i-schedule sa last week of November and first week of December. Ay, okay. Dahil naman tabi ko kung ibang kaputan, unless na igwa ka patabing mga additional information, lalo na dyan sa Premier Distrito kan Albay, please go ahead tabi kong. Wala ngunyan dahil sa naka-recess tabi kita, pinagtitake advantage ta ining oportunidad na makaulay po sa tuya pong mga constituentes, iba-ibang sektor kan sa tuya pong syudad, and ngunyan dagos-dagos man po ang mga social services arog kining AKAP, yaon man po dyan. So supposedly dapat magkakaigwatabi direct na bagong Pilipinas Servicio Fair, ngunyang kutang October 12 to 13. So I just want to inform everyone na canceled po or na-reschedule. So bagong Pilipinas Servicio Fair, and yan po gigibuho na lang ngunyan po na December 6 to 7 of 2024. But so mga preparation po for the BPSF arog kang CBOL or ini pong ESIP programs, Integrated Scholarship and Incentive Program for Students, yaman po dyan so card program or the cash and rice distribution program, yaman po so AKAP, so ayuda para sa kapos ang kitang program, ongoing po so pre-assessment and pre-validation. Ang good news, dahil dawa nga ni canceled so BPSF, madadagos manggiraray po sa payout. So those are the programs and activities na pinagkakabisihan po kan grupo kan Ako Bicol Party List. Okay. Igo ako kung nadangog na istorya, pero di ba pwede i-broadcast ni una? Opo. Ano po ito? Ano ito tabi direct? Di mo pwede i-broadcast? Okay. Sige. Ano ko na lang sa imo tabi. Sige tabi. Kung dahil pwede broadcast. Ito baka mag-create man dyan sa lugar. Pero Opo. magayon na istorya. Na Okay. sabi nga ni kayan, fight siya ng fight.
Yes. Fight siya na. At, although day pa man nagpopoon talaga an karampanyahan, but ining yung mga usual na pigigibo mo bilang parte kan sa imong trabaho as AKB representative, siguro normal manggararay na maglibot sa mga barangay dyan sa imong nasasakupan na distrito para mas na ma-check pag-araray kung ano pa ibang mga concern kan mga residentes. Ta kung minsan tabi kong ang mga concern kan ibang mga residentes, kung baga, aloy may paabot sa concerned person. Tigtatago iyan kan ibang mga residentes. Pero pag uminabot dyan so concerned person, nga kung tabi o ni tabi ang concern me, natatangon yan sa naiyan. Paano nga kan sukat sa araw kuno ang mga rason. Pero ika mismo tabi kong, ika mismo ang nagduduman sa barangay from first-hand information, nakukuha mo kung ano ang mga concern kan mga residentes. Ano tabi? Yes, tama ka tabi direct at maray man na tabi na bring up mo yan dahil just for the information of our people, lalo-lalo sa mga nagdadangog, kami po na mga nag-file sa muya pong mga certificate of candidacies, bako pa mo kami considered as candidate, no? Dawa kami nag-file. Opo. Ang sabi po sa COMELEC resolution and sabi man po kang desisyon kang Korte Suprema, kami po considered as candidate during the start of the campaign period. Opo. So, dawa kami nag-file kasamuyang mga COC, bako pa po kami considered as candidate. Mhm. And nabanggit mo ba, no, na sabi mo, nagpapashare po ako sa mga buro barangay, tangani na makaulay at sa tuya po ang constituents, kung anong concerns ninda, alam mo, parte pwede ka sa muyang trabaho. Ini pong pigapod na oversight function. Yan. Lalong-lalo na kung may mga pig-implementar ng mga programa sa tuya pong mga implementing agencies, Arong Candole, DSWD, DOH, ang CHED, etc. Parte po ka sa tuyang trabaho sa pagreparo ng mga programa na pig-implementar. And that is part of our oversight power. Opo. Dahil dapat bilang kongresista na ang trabaho maglaag ng pondo sa mga programa, dapat si-share ta na ang mga programang pig-implementar kang gobyerno, epektibo, episyente, as na-address sa pangangaipuan kang tao. And that is very helpful. Lalong-lalo na po ako sa Vice Chairperson kang Committee on Appropriations dahil kung nahihiling ta ang programa igwa nin maray na solusyon o kaya napapakinabangan kan tao, kita po mismo masabi na dapat ang programang ini dagdagan ng pondo. And kung igwaman kita, narireparo ng mga kakulangan sa implementasyon ng program, and then it is our duty to bring this up to our counterpart officials o kaya ito pong mga opisyales na nag-iimplementar kang programa. So, part and parcel po yan, tabi direct. Opo. Sa tuya pong trabaho, aside from legislating laws, but also to exercise our oversight power. Okay. Very well said, Tabi. Kung dahil naman kung kaputan, Tabi, sasay mo, Tabing, mga pataratara dyan sa kumbaga closing remarks, Tabi. Yeah. Again, I just would like to inform our people in the 1st District of Albay na si Congressman Attorney Gilbong Galon po nag-file sa kuya pong certificate of candidacy, aspirante po bilang district congressman kang Primer Distrito kang Albay. And with me, bringing with me new ideas, new hope, offering simple, practical, and realistic solutions sa mga problema as in mga concerns. Bako sa na kang mga tao, kundi pati kang mga leaders as in mga opisyales sa barangay, as in sa mga lokal na opisyal. So having said that, yun lang po ang gusto kong ipaabot na igwa po na pwedeng pagpilian. And that is the essence of democracy, Tabi. Direct, no? Opo. Na ang election baga is part and parcel of our democracy.
to let the people choose kung sisay po ang magiging representante ninda o magiging leader duman po sa Kongreso. Okay. Kung Gil Tabi, mabalos na maray sa opportunity and sa oras na ipinasubli mo Tabi digdi sa tuyang programa para mas na maipaabot sa mga taga dyan sa Primer Distrito ang sa imong mga kamauotan para sa mga residentes dyan sa nasabi lugar Tabi, Kong Gil. Yes, salamat Tabi sa oras at sin pagkakataon tangani na madangog ang tingog ni Congressman Jill Bongalon. Salamat Tabi, Direk. Okay, mabalos Tabi. Mga tugang Kong Gil Bongalon, kada ko Bicol Party List and now aspiring for district representative kan First District and Albay sa 2025 NLE, National and Local Election. Okay? Sige po. Mabalik po kita giraray sa tuyang programa pagkatapos siya natabi kay ni. Ayan. Dali siya natao. Tapos kadalagan siya tatanems. Okay. Salamat po. An oras hatod sa Indokal, Ginebra, San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Enervon Z+. All new best ever Enervon. Enervon Z+. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mahigos, matinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ning kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Oh, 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 oh. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagservisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Okay na? Okay. Sige. Bueno, so diretso pagkitakan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB Albay Ahead
may event pala sa ano ito, alat ko na. Sa Petsa 12, kung di ako nasa sala. Yan. Iyo. Ali ni kay Jos Barcelon, kan Albay Young Farmers Organization, na sa Petsa 12, alauna nin hapon sa Bicol University College of Engineering Gymnasium para sa Edible Landscaping sa Albay Project Season 5 Awarding Ceremony. Ayan. Actually, aluyo na po ining programa. Ining Edible Landscaping. Project po ini ni Kong Joey. Maski kan panahon na siya governor pa, igwa na sa kainio na yan ang edible landscaping sa Albay. Ayan. So, magkakaigwaki awarding ceremony on October 12. That will be on Saturday. Ayan. Okay? So, congratulations tabi sa mga magiging awardees. Parte ini kang programang angat ang lahat. Ayan, Buda Global Albay. Ayan. Through the initiative of Kong Joey Sarte Salceda, ini pong programang ini. Aramin do ang Albayang Farmers Organization, ano na ini? Uyan ang recognition na ini, national. May mga award na ini na na-receive. Ayan. Okay. Ayan. Maray na pong databi kay Madam Ardi Ann Palahi Barrios, an sa kuyang one and only, sabi ni amigong Herly Barrios, an pamayungo niyan kan SRF, kan Bureau of Fire Protection dyan sa Kawa-Kawa. Ano nga SRF? Special Rescue Force. Yan. SRF. Si Senior Fire Officer 3 Herly Barrios, iyon na ang nagkakapot kay ng SRF. Dati SRU yan. SRF na ngunyan, yaon dyan sa Kawa-Kawa. Congratulations tabi sa imo, Sir Herly Barrios. And maray na hapon kay Miss Ardian Palahi Barrios. Ang si iyang one and only. Yan. Uyugon mo yan. An mirindalan. Batag. Na prenitos. Pwerte niyo tabi, Sir. Besa na, Sir, tamang ano, Saro. Mapasyar kami dyan sa imo. Dyan sa imong teritoryo. Ayan. Okay. Sige. Oy, by the way pala, tabi, bago kita magtapos, maray na hapon man tabi kay Pat Brutamante Jr. Pat Brutamante Jr. Aday mo palang ki Junior. Pat Brutamante. Naili ko ni si Pat. Kan pag-file kan Certificate of Candidacy dyan sa Kapitolyo. Yaon ini, may kaoron ako duman sa rong kaunan dyan sa anoan. May ipinaminbid sa kuya. Tamang-tama, uminagi ni si Pat Brutamante. Ayan. Ini si Pat Brutamante, kaklase ini kan aki me. Kaklase ini kan aki me. Si Gian. Ayan. Sabi sa kuya, Tito, nagbisa nga ni. Ano niya ako? Ano yung pahit?
Pahit nga ako tito. Ayan. Ini si Pat Brutamante, aki ini ni Attorney Brutamante dyan sa Malilipot. Ano? Ngunyan, si Pat Brutamante, ano niya akong pahit mo noy? Nag-file man nga tabi ako bilang municipal councilor kan Malilipot. Ha? Yan. Sabi ni Pat Brutamante, ang battle cry niya, serbisyong tapat. Ayan. Serbisyong tapat. Ha? Pat Brutamante, ayan. Dapat. Ayan, yun battle cry niya. Tapos may nailing pa ako, si Attorney Barreda, si Elmar Barreda, Attorney Elmar Barreda. Nailing ko man dyan. Midbid ko man ini, pinamidbid man sa kuya. Kaklase man ini kan aki me. Ayan. Nag-file man palan for kinatawan dyan sa First District in Albay. Si Attorney Elmar Barreda. Ayan. Okay? Ayos baga. Ay marina pa palang tabi kay classmate. Kay classmate Attorney Ian Makasinag. Nag-file man ini bilang municipal councilor kan Daraga. Iyan ang dapat. Diyan sa Banwaan kan Daraga. Kaklase ko man ini sa Bicol University kan mga panahon. Yo, okay? Sige. Bueno, mga ipagngod. Mapaaram tabi kita for the meantime. Digdi po sa satuyang programa. 2D sa GB, angat ang lahat. Global Albay. Iyan, ano? Okay? So, sa pagharap po kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, until sa Sabado, kita garare mag-iriba-iba, digdi sa programang ini, 2D sa GB, angat ang lahat, Global Albay. Thank you. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan